200 scór daltaíon in seo Gaelscoil a chuilinn 100 clán sa scoil. Tá tuismitheoirí ón Iarán, ón Rank, tá tuismitheoirí ón Bhreatain Bheag, ó Sasanna, ón Fólann, agus iad na seo agus na páistí teachtarteach agus iad lífas Gaeilge tar éis bliana chaithleinn. Níl Gaelscoil eile bháin má le lí 15 agus réonra 7,000 daoine, so tá sé tábhachtach go bhfuil freagnamh bún an seach agus sé aonach go bhfuil muid inis muid fásaigh sa ferbert go bhfuil muid an Gaeilge chu an cíine má le lí 15 agus go bhfuil muid an freastal ar an riachtanna sin go na tuismitheoirí tas cheanta. Tá áthas ar an bhfuil Gaelscoil an Chuilinn ann, tá cúpla céad Gaelscoil ar fud na tíreann is, 97 ar bhánach 310 nó 410 lasmodas na Gaeltachtaí. Nach réamhlóid úntaach é sin. Bíonn daoine caint le tamil is ghuiile tepar an Gaeilge, nílins na cathracha. Tá sé forbert go chúntaach ar fadins na cathracha go léir agus a lán de sin bunathe Gaelscoil. Fergan of bra áling nua agan an nniu, tá an éile bhar an scóil, tá an scóil ag fás agus ag méidú go leanúnach. Is ás ionach é mar bhí an méid sin éileh ar rabhar Gaelscoileachta sa counter a gotainna Máile Clia 15 agus tá sé sin ar fálanis do winter an count. Nuair a thosaíonn scoileanna amach Mohan réimhíonanta, Siomraí réimhíonanta agus críochtainn siad suas a scoil uair nua le pobal mór timpeall orthu. Is breán rud é gon phobal sin agus go phobal na Gaeilge go thuilis go hiomlá. Even with school shut to say, homework. Mám scóisiú mar na rúsí just chodeas, cé fé an rá. Rálam an scóisiú, is go hínta.